Nou bilten miliy lazournen pour sa Mardi le 11 Oktob. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, ka kont 10yenm lamannman Konstitisyon in pase an kour ozordi. Relasyon ant Sesel ek Madagaskar, swivan en lasezi lor lo en bato sorti Madagaskar, ti size PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ozordi. Manm piblik pou kapab aprezan vizit e vot pour zot meyer artis kot lasal konferans Mize Listwar Nasyonal, konmansman ozordi ziska le 28 Oktob. E lo kote enternasyonal, nou pou al vwar nouvo devlopman lo size lager Ikrenn, sirtou apre ki en pon ti ganny andomaze Sanmdi e apre ki Larisi an retour in fer plizyer latak Ikrenn. Annou vwar bann nouvel an detay. Dan ka kont 10yenm lamannman Konstitisyon an kour ozordi, Lakour in donn avoka Leta letan pour reponn demann bann avoka ki'n anmenn sa ka devan pour ki sa trwa ziz i sorti konman ziz dan sa ka. Se Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon Avoka ki'n anmenn sa ka devan atraver trwa avoka. Reportaz Julio Moustache. Devan Lakour Konstitisyonnel ozordi, in annan sa ka ki Komisyon Drwa Imen, Biro Ombudsman e Lasosyasyon Avoka in anmennen kont Leta an sa ki konsern 10yenm lamannman dan Konstitisyon Sesel. Sa lamannman i fer provizyon pour lafors militer annan plizoumwen menm pouvwar avek lapolis. Nou a rapel ki letan Lakour ti konmans ekout sa ka de semenn pase, le trwa avoka ki ti pe reprezant sa trwa antite ki'n anmenn sa ka devan ti'n demann Sef Ziz Ronnie Govinden, Ziz Mohan Bhuran ek Ziz Brasel Adeline pour sorti konman ziz dan sa ka. Repons bann ziz ti se ki zot pa war bann rezon valab e ki bann avoka i fer en laplikasyon detaye an ekri avek tou zot rezon. Zisteman, sa laplikasyon in ganny fer. E bomaten, ler ti pe prezid sa ka, Sef Ziz Govinden in donn avoka Mohammad Seli, ki pe reprezant Leta, ase letan pour soumet son repons pour sa laplikasyon. Sef Ziz Govinden ti osi adres avoka Divino Sabino, ki enn ant le trwa avoka ki pe reprezant bann antite ki'n anmenn sa ka devan. Sef Ziz in demann avoka Sabino, ki osi tyermenn lasosyasyon bann avoka, en rezolisyon konmkwa bann manm sa lasosyasyon in aprouve pour sa ka ganny anmennen, en sertifika konmkwa sa lasosyasyon i an konformite avek standar e lalwa, e osi pour prezant Lakour avek manda sa lasosyasyon. Sa ka pou repas devan Lakour Konstitisyonnel dan ankor 4 semenn. En lasezi lor lo en bato sorti Madagaskar e par konsekans relasyon Sesel ek sa pei ti size PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ozordi. Sa lensidan lasezi lor par gard lakot Seselwa ti arive an Oktob lannen pase. En dezyenm parti sa zafer i ankor devan Lakour Siprem isi, e annou swiv enn de morso sa deliberasyon dan Lasanble bomaten. Mr Speaker, mon kestyon i koumsa, eski Minis pour Zafer Etranzer i kapab donn Lasanble detay lo relasyon ant Sesel avek Madagaskar? E eski i annan okenn lasezi lor ki'n ganny fer par bann lotorite Seselwa ki annan koneksyon avek Madagaskar? Wi, lannen pase ti annan en ka kot lor ti ganny sezi. Ti annan sis dimoun enplike, ti annan kat Malgas, si mon rapel byen, en Franse avek en Seselwa. Ti annan apepre 22, sa ki nou apel, mon konnen si nou apel li lengo lor, Franse apel li lingot d'or, bout lor, ki ti ganny sezi. Case in pas an kour, sa bann dimoun konsernen in kondannen. Me i annan en lot parti sa case ki pa ankor fini ankor devan Lakour, e mon pa krwar i pou byen pour mwan fer komanter lo sa lot bout. Baze lo larepons ki Minis in donn nou, donk mon ti ava kontan zis port latansyon Lasanble Nasyonal lo Standing Order 36, content of question, H, a question shall not reflect on the decision of a court and no question shall be asked on any matter which is sub judice. Anfet, sa case i pe pase le 12, setadir Merkredi, right? 2 er edmi apremidi devan Ziz Esparon, son, ki mon rapel, son court, son case number, MA 215 of 2022. Savedir nou pou limit nou kestyon lo sa zafer la, nou pa kapab al lev bann size ki pou konpromiz ouswa afekte en case ki devan Lakour. Apre sa lensidan, in annan bato naval Sesel, apard ki okenn lekipman ki annan pour fer avek militer ki sekre, nou pa pe koz lo la, me lezot keksoz ki pe anmenn spesifikman pour Madagascar ki'n arive, ki zot in ganny anpese pour antre, e si sa lensidan ou kwa, si wi, e si sa lensidan i kapab anpese ki okenn lezot bato sorti Sesel, paviyon Sesel, i war li annan problenm an relasyon pour li antre dan Madagascar. Mersi. Non, Onorab, mon pa okouran i annan okenn issue avek Madagascar. Si nou pe refer lo sa zafer lor, tou bann kominikasyon avek Madagascar, bann diskisyon avek Madagascar, i pe pas dan en lanvironnman tre amikal. Donk, mwan menm mon ki'n an kontak souvan avek ansyen, now ansyen Minis Zafer Etranzer, i en diskisyon amikab ki nou'n gannyen. So, mon pa okouran okenn lezot problenm, ki sa swa avek bato militer e lezot. Mersi. Departman Lagrikiltir pe pran aksyon pour akseler prosedir alokasyon later lagrikiltir e dan serten ka, repran later ki pa ankor devlope ziska prezan. Sa avek bi pour koup lo kantite dimoun ki ankor pe espere lo lalis later lagrikiltir, serten pour en kantite letan. E bomaten, Minis Flavien Joubert ti dan Lasanble Nasyonal pe reponn kestyon bann manm lo sa size, ki ti en kestyon MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill. Minis in dir ki seleksyon bann aplikan pou aprezan baze lo abilite sa bann dimoun pour devlop sekter lagrikiltir an term zot abilite finansyel ek teknik. Anmenmtan, Minis Joubert pe envit dimoun prive ki annan later lagrikiltir pour konsider opsyon pas bay lo zot later pour devlopman sa sekter. Pa toultan le ka ki zis bann ki'n la pour long letan ki pou ganny preferans. I pa vedir ki bann pti fermye pa pou ganny gete, akoz zot osi zot kontribye dan met manze lo latab nou pep. Me nou bezwen osi dakor ki prodiksyon i merit lo en nivo ki satisfezan e ki letan zofisye i fer son rapor, nou war prodiksyon pe arive lo bann later ki annan ozordi. Tre enportan, nou bezwen evite ki dimoun i antre lo later lagrikiltir avek lentansyon pour etabli zot konman en premye priyorite e fer kiltivasyon ouswa elevaz lo en nivo segonder. Lazans Kreativ Sesel in organiz en legzibisyon konman en nouvo aktivite pour selebre 37yenm edisyon Festival Kreol. 20 artis aze ant 22 a 72 an, e sa i enkli 11 madanm e kat nouvo artis ki pour premye fwa pe egzibit zot travay akote bann artis renonmen ki pe partisip dan sa legzibisyon. Lekel ou lidantite kreol i tenm sa legzibisyon, i en kestyon ki bann artis ki pe partisipe in ganny demande pour zot eksprim zot lekor atraver zot tablo. Karine Sialor i curator kot Mize Listwar Nasyonal. Rezon ki nou dir lekel ou idantite pour osi enkli bann viewers, akoz ou, as a viewer, ou osi tou kapab war ou lekor dan en tablo, dan en skilptir. So nou anvi zot mazin en pti pe lo la ler zot view legzibisyon. E nou pa pe dir li en konpetisyon, me selman en token of appreciation pour zot partisip dan sa legzibisyon ek nou bann sponsors ki'n ed nou, nou'n kapab ganny en pe sipor pour nou swazir trwa, enn People's Choice. Sak tablo i annan en nimero. Prezan ler ou'n fini view, lir concept, ou annan ou favorite, ou al kot nou station, ou zis ou swazir ou enn, ou circle, ou met dan bwat. Sesel ansanm avek lezot pei dan lemonn pe komemor Oktob konman mwan pour sansibiliz zot popilasyon lo kanser tete. E ozordi, lakonpannyen Inter Island Boats, ki propriyeter Cat Cocos, in mobiliz zot resours pour donn zot sipor pour sa kanpanny lo prevansyon e sansibilizasyon lo deteksyon kanser tete boner e osi pour ranmas larzan pour sa koz. E okour bann lannen, Cat Cocos in vwar tre souvan ki annan dimoun ki travay pour zot ki ganny dyagnoz avek kanser. Alors, klib sosyal Cat Cocos in diskit avek son board e fer en propozisyon pour en lot nide pour sa mwan kanser tete. E sa lide se pour ranmas larzan pour Cancer Society Seychelles. Joseph Albert i propriyeter Inter Island Boats. E mwan, mon chairman sa Cat Cocos Board, zot in vini, zot in demann mwan si nou ti a pare pour konsidere raise funds pour lasosyasyon bann dimoun ki annan kanser isi enn fwa par an. Alor, nou'n diskite, nou'n tonm dakor ki konman Oktob se Pink October pour kanser, nou a deside pran tou bann trwa biro Cat Cocos, enn La Digue, enn Praslin e enn isi Victoria. E tou tiket ki nou vann, pran en poursantaz lo la ki pou tire, e lafen di mwa Oktob, nou pou konte, nou pou fer en cheque e nou prezant lasosyasyon kanser. Nou osi prezante parfwa lopital osi ki nou donnen. E nouvel an bref ti osi dernyen size dan nou bilten Mil Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.